Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 mũthenyanĩ wa matukũ 25 mweinĩ wa 6, mũthenya ũla amũika ma Gen Z na Kenya matwaĩsya mĩatĩanĩo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, kuma Ũkambanĩ, kuma Ilovi, Mombasa na Kenya yonthe kũlilikana amũika ala mowaiwe maandamanonĩ ma matukũ 25 mweinĩ wa 6 mwakanĩ mũvĩtu, mayĩandamanĩa kana maileana na mũtalatala wa ilovia wa Finance Bill 2024. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Maũvoo asu na aa nĩmo tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ elĩ kũtiwa nĩ thayũ Matuu, angĩ elĩ maitiwa nĩ thayũ Emali Makueni maandamanonĩ ma Gen Z. Maandamano ma kũlilikana ala matiwe nĩ thayũ matukũ 25 mwaka mũthelu kũenda Ilovi na Mombasa. Mũsumbĩ William Ruto kũkũlya Akenya kũtwaĩsya maandamano ma mũuo kũĩkĩĩthya Kenya yĩna ũsũvĩĩku. Na Kalonzo Musyoka na atongoi ma ũlei kumanĩa silikalĩ kwa ũndũ kũkua Akenya ala mekũandamana. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩe, andũ elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ na angĩ kũtiwa na maũmĩsye mai kũya Matuu kauntinĩ ya Masakũ kumana na maũmĩsye ma isasi ĩla andamani mavithũkĩie kĩsese kya volisi kya Matuu. Mũndũ ũmwe atiwe nĩ thayũ vau kwa vau, na ũla ũngĩ atiwa nĩ thayũ sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 aendee ũkwata ũiiti, vala sivitalĩ ũũ ũkwatie andũ aingĩ mũno kumana na maũmĩsye maingĩ ma andamani kĩsesenĩ kya volisi kya Matuu kĩyanangwa nĩ andamani ala makĩkimangie mũno. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsye ngewa. Maandamano aya mambĩĩisye ĩtina wa ene nthĩ kwakany'a taili sya myaki na kũvinga lelũ mũnene wa kuma Thika kũthi Garissa sokonĩ wa Matuu na kũtambaĩkya ũkui, o vamwe na maviasala kũvingangwa. Ĩtina wa ĩvinda ĩvũthũ, ene nthĩ ala meĩ na ũthatu na ala meĩ manambĩĩa kwingĩva nĩmakwatie lelũ nginya kĩsesenĩ kya volisi kya Matuu, vala mekwendaa ũlika kya vinya, ũndũ ũla ũlasimĩthisye maovisaa ma volisi kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, o vamwe na kũtũĩkya isasi sya nzevenĩ. Na kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ andũ elĩ matiwa nĩ thayũ, ũmwe vala ũtiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũvikw'a sivitalĩnĩ mũnene wa Matuu Level 4, ũngĩ aitiwa nĩ thayũ aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe wa kĩmbene o sokonĩ ũyũ, na andũ angĩ kũtiwa na maũmĩsye mai. Huyo kijana amekufa already. Amedead? Yeah, amedead. Lakini itabidi. Nthĩnĩ wa kĩsese kya volisi kya Matuu nĩkwakũsĩĩwa wanangĩko mũnene wa malĩ kwĩsĩla mavia ala meĩkaw'a nĩ andamani aya kwa mũthenya mũima, soko ũyũ ũyĩkũmbĩlwa nĩ wia na kũvũvũana kwingĩ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee na ngewa ĩkonetye ĩsu, andũ elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ ĩtina woo kwathwa na isasi nĩ asikalĩ sokonĩ wa Emali, Makueni, ĩvindanĩ ya maandamano ala matwaĩw'e nĩ amũika ma Gen Z. Ũmwe aivikwa sivitalĩnĩ wa Kilome Nursing Home e mũkw'ũ, na ũngĩ aitiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũvika sivitalĩnĩ ũsu ayambĩĩa kũkwata ũiiti. Asu elĩ maathiwe kĩthũinĩ na isasi ĩtina wa maandamano manene kwĩthĩwa maitwaĩw'a kana matwaĩw'e Emali mũthenyanĩ mũima. Ũkui wa Mombasa, wa lelũnĩ wa Mombasa kũthi Ilovi ũikũnĩka mũno na viasala mbingĩ kwĩkala syĩ mbinge. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ Wakatatũ sokonĩ sya Emali na Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala amũika ma Gen Z mavinga lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Nairobi kwa mũthenya mũima kũtwaĩsya mĩatĩanĩo. Mĩatĩanĩo ĩla sokonĩ ya Emali yavĩndũka kwĩtha nĩ kĩĩo kwa mĩsyĩ ĩlĩ ĩtina wa maovisa ma volisi ala meũkonasya amũika maandamanonĩ aa kwatha na kũaa aũme elĩ. Ngusanĩsyo syambĩĩsye ĩtina wa maovisa ma volisi kwambĩĩsya kwĩkya nzeve ya kũtĩkya methoi kũvalany'a amũika asu ala mevingĩte lelũ ũsu wa Mombasa Road. Vala kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu maovisa asu matha aũme elĩ kĩthũinĩ vala ũmwe avikw'a sivitalĩnĩ wa Kilome Nursing Home e mũkw'ũ, na ũngĩ akw'a ndatĩka kauta ĩtina wa kũvikw'a sivitalĩnĩ ũsu ũla wĩ sokonĩ wa Emali kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ. Ũte na kũvinga lelũ wa Mombasa Road, maandamano aa makũsya namba nene ya viasala sokonĩ ũũ vamwe na ila ingĩ nene kauntinĩ ya Makueni wĩ vola wa Wote, Makĩndũ na Kibwezi. Itiela kwĩtha syĩ mbingĩ kumana na wia wa kũvithũkĩwa ĩtambya ĩla yĩanĩsya wendi wa amũika aa wa kwenda mũthenya ũũ kũtw'ĩkĩthw'a sikũkũ ya kũlilikana amũika asu. Isaac Wambua nĩ ũmwe wa amũika kauntinĩ ya Makueni. Kuanzia Monday, we want to write a proposal to the judiciary. Tunataka kuandika proposal. June 25th of every year must be gazetted as a national holiday. Hivyo ndio tunataka, ndio pia sisi tukuwe tumeridhika. So that is why we are here today. We are very peaceful. Hatufanyi maandamano, tunatembea na placards. Shida ni polisi kuturushia tear gas. Wakiturushia, lazima pia sisi tu retaliate kidogo. Maandamanonĩ ma kũleana na finance bill mwaka mũvĩtu makũsie mbee wa amũika aa ma Gen Z 60 maitiwa nĩ thayũ na angĩ mbee wa 1000 maya kwa nzĩa ite kũeleeka. Ĩtambya ĩla yĩthĩĩtwe ĩkonanw'a na silikalĩ ya Kenya Kwanza nzikaĩonĩ sya kwenda kũkĩlĩthya amũika aa ala methĩĩtwe maileana na ũtongoi wa President William Ruto. Maovisa ma volisi maitũlwa mũtĩ kwa kwĩtha nomo methĩĩtwe maitũmĩka kũtoeesya kĩĩ. An injury for one youth is an injury for all the youths. Kwa hivyo kama wale wengine wanauliwa cell, wale wengine wanauliwa tu wakiingia town kufanya maandamano ya amani, basi pia sisi tunaweza uliwa. And we know an injustice for one person is an injustice for all of us. So that is why we are here today. Na sisi hatufanyi maandamano, polisi ndio wanafanya maandamano. Polisi wanaturushia tear gas, we have to retaliate back. Because sasa wakirusha tear gas, sisi tutafanya aje? A police officer mwenye hajawezana na Baragoi huko bandits. Police officer mwenye ameshindwa na Al-Shabaab Boni Forest amekuja hapa na risasi kuanza kupiga watu risasi. Maandamano ma kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto mambĩĩsye myei kauta ĩtina wake kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa ũla waĩ ndongoi ya ũlei Raila Odinga, vala mwaka mũvĩtu manoosie mũkondo ũngĩ wa kũtongoew'a nĩ amũika ma Gen Z maitata kũkonya maũndũ kauta ma ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto. Kya mbee nĩ kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũkosekana kwa mawĩa kwa amũika aa ma Gen Z, wosany'a mwingĩ wa koti na ilovi isu kũtũmĩka kwa nzĩa ite kũeleeka. Syĩndũ ila na mwaka ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũweta nũkũthĩnĩkĩa ũtaaĩsa kũthĩnĩkĩa. We are here seeking their justice for those who lost their lives. Wale ambao walipoteza maisha yao, kina Rex Masai, kina Alex, kina Dennis wa hapa Kibwezi. And then we have the abducted who were never seen. We have Mbisi from Thange, hajawahi onekana. Tunamuhitaji. Whether alive or dead, we need Mbisi. We need our justice. And again, and again, and again, they must stop stealing from our money. They must stop looting our money. They must stop looting our money. Hatufurahii chenye inaendelea Kenya saa hii, kwa sababu we cannot have a Kenya where the police that should defend us are the ones that are taking part in killing its citizens. This is a government that is eating its own people. And because I don't have much to say, I want to demonstrate things in action. I just have to say that Ruto cannot go for even a full term. We need a half term for Ruto. Half term. Mauaji imekuwa mingi, watu wameuliwa, vijana wetu wameuliwa, na kila kitu kimedhoofika. Maisha imekuwa si vile tena. Kwa hivyo ndio maana mimi nimekuja kuungana na nyinyi kama Gen Z. The problem is the president. Tunagonje. Sasa iko hivi, tufanye hivi, tunataka tu half term. Mũtongoi TV kuma Emali kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei. Twauma ngalĩko sya Makueni tũka ngalĩko sya Masaku. Ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku nĩmatwaisye maandamano ma kũlilikana anyanya moo ala maisye mathayũ maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill mwakanĩ mũthelu. Maandamano ala mambĩĩe na mũuo ĩndĩ malika nduuthĩ, mbũlĩĩli syambĩĩa kũkimanga maovisa ma volisi na mavia ala namo masũngĩie kwa kũmekĩsya nzeve ya kwĩtĩkya methoi. Maandamano aa mambĩĩe na mboya vala amũika malilikanile Rex Masai na Erickson Mutisya, onthe ala maumĩte kauntinĩ ya Masaku na maisye mathayũ maandamanonĩ ma mwakanĩ mũvĩtu. Ũkui na ũtandĩthya nĩ wakũnĩka mũno kumana na maandamano aa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku. Dan. Maandamano mũsyĩnĩ wa Masaku. Kijana aliyepigwa risasi wa kwanza akauliwa jijini kwa Rex Masai, na ni kijana ndugu yetu kutoka hapa Machakos. Na leo tuliandikia polisi, tukatangaza kwa mitandao, tukatangazia serikali ya William Ruto kana kwamba leo tuko na maandamano ya makumbusho ya hao vijana ambao waliuliwa, wengine wakavunjwa vunjwa kwa kupigwa na polisi. Hawakupigwa na terrorist, walipigwa na polisi. Kwa hivyo leo tunasema tupo hapa Machakos, tutaandamana kwa street zote za Machakos kwa amani, na hakuna mtu atavunja mali ya mtu. Mũsembanĩ mũvyũ nĩwakũsĩĩwa vaa vala amũika ala meandamana amwe mesa kũlasimĩka kũlika sivitalĩ na kwamba kwĩvitha na kũtemwa nĩ nzeve. Maandamano ana ala mambĩĩisye na mũuo masaanĩ ma kĩoko mesa ũkava masaanĩ ma saa 7, vala amũika mambĩĩsye ũiũ mataili, namo maovisa ma volisi mailasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, o ũndũ ũmwe na kũtũĩkya isasi kĩsevenĩ, kũmanyaĩĩkya na kũteta kũvingũa malelũ asu, ĩndĩ vaemela. Mũsembanĩ ũũ nĩwaendeea kwa kĩlungu kĩnene kya mũthenya, kuma masaanĩ asu ma saa 7 nginya masaanĩ ona ma ũtukũ, amwe mayĩkĩwa mbĩnĩ na angĩ maikwata maũmĩsye. Wakenya mahali popote mpo, hapa ni Machakos, tuko sawa. Ile kitu iko, sisi hatukuwa na ubaya. Tulianza vizuri, polisi wakaanza na tear gas from nowhere. Sasa imebidi tumeanza kupambana pambana, vile unaona watu wamejaa, lakini kwa saa hii wameenda, hatuwaoni. But sasa sisi tuko peaceful, tunakumbuka wenzetu wenye waliua, na haki lazima itendeke, haki lazima itendeke. Kuna mtu ameumia? Kuna mtu ameumia? Wamerusha, kuna watu wamerushiwa tear gas, ikawapata kwa mguu mmoja, na mwingine imepata kwa mkono, lakini for now, ilikuwa tu minor injury, walibleed kidogo na wako sawa. Yeah. Sasa tuko sawa. Nĩ kumana na kĩ vala maũndũ ma ũtandĩthya, ũkui, o ũndũ ũmwe na mĩkalĩle yalikĩlwa na viasala syaũngama, atandĩthya maikĩsya malĩ yoo kũng'ewa na wasyo kũkũsĩĩwa. Nĩla Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathembonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Twĩsyokethya Makueni, viasala na ũkui wote mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ syekala syĩ mbingĩ, maana ma ene nthĩ mayĩyumĩlya kũtwaĩsya maandamano na kũvinga lelũ syonthe sya kũlika na kumala mũsyĩnĩ ũũ wa Wote. Kavindanĩ kau, mũndũũme kana mũndũ ũmwe nĩwakwata maũmĩsye kumana na kũkimwa nĩ andamani na ĩvia kavindanĩ kala ũkwosaa visa na simũ. Caleb. Wakatatũ, mũthenya wa maandamano, mwendo wa saa 3 sya kwakya, mũika wa Wote wĩumĩlile malelũnĩ. Vaa makĩũngana na mũika ũla ũngĩ Kenya kũmony'a kana o namo nĩmeũlilikana mũika ũla wowaĩtwe mwei wa thanthatũ, matukũ 24 mwaka mũvĩtũku, na ĩngĩ nĩmeũleana na syĩko sya ũaani sya volisi vamwe na ũtongoi mũthũku wa silikalĩ wa oyu. Kwa namba nene nĩmongamaa valavalanĩ sya kũlika na kumaalũka Wote na kũvinga valavala na kũkĩlya ivwaũ vamwe na ngava sya matũ. Volisi mũsyĩnĩ wa Wote namo makĩyova na nzeve ya kũtw'ĩkya methoi kũmanyaĩĩkya ĩseso yĩla yaendeea nginya masaanĩ ma ĩ ya wĩoo. Ũmwe wa mũika ũla ũkwosaa visa na simũ nĩweethĩile vai ĩtina wa kũsembw'a nĩ mũika ũũ na kũkimwa na ĩvia mũtwe. Maandamano aa meekĩwa ngithĩo masaanĩ ma ĩ ya wĩoo, na vala tũkĩvikĩa saa 1 wa wĩoo mĩtw'ĩkyo ya nzeve ya tear gas yĩendeee na kwĩw'ĩka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũthi ngalĩko sya Mombasa, ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwatĩanĩa na makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kũtwaĩsya maandamano kũlilikana Akenya ala maisye mathayũ maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill ya mwaka mũvĩtu. Maũtandĩthya maingĩ mekala me mavinge mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala andamani meũkũlya silikalĩ kũĩva mĩsyĩ ĩla endwa moo makwie kana kũũmĩa kumana na maandamano asu. Angelina. Nĩ maandamano ala mambĩĩisye masaanĩ ma kĩoko vaa kauntinĩ ya Mombasa, ĩtina wa amũika kũkwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa ACK Cathedral kũtwaĩsya mboya na kũlilikana amũika ala mooaiwe kavindanĩ ka maandamano ma mwaka mũvĩtu maeleana na Finance Bill. Ĩtina wa mboya ii, amũika aa nĩmambĩĩsye maandamano kuma ngalĩko sya Pembe za Ndovu na kũthyũũka isionĩ mayenda haki ĩvikĩĩe kũkwatĩkana kwa ala matiwe nĩ thayũ kavindanĩ kau. Go back home, Heavenly Father God, the way we came back today, Heavenly Father God. Let us all go back to our parents, Heavenly Father Lord, the way we came back, the way we came, Heavenly Father Lord. Dear God, remember our country, Heavenly Father God. We are before you, Heavenly Father God. We are on our prayers, we are on our wisdom. Ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ kũeka kwenda kũmasiĩĩa kavindanĩ kala makũtwaĩsya maandamano kũsukumĩsya moalyũku nĩkwĩthĩwa nĩ haki yoo kĩkatiba. O na wĩ o vo, maovisaa ma volisi nĩmalasimĩka kwĩkĩa nzeve ya tear gas kũvalany'a ala makũandamanaa kĩsionĩ kya ovisinĩ wa County Commissioner. Ile nguvu ya serikali na vile vile wale walinda usalama wataweza kuendelea kuheshimu katiba, kuweza kuwapa nafasi vijana na wananchi kufika pale street na kuendelea kukumbuka na kufanya makumbusho ya wale ambao walitangulia mbele za haki, kwa sababu kipengee cha 37 inatupa ruhusa kama wananchi kuweza kukua pamoja na kudemonstrate peaceably bila ya kutatiza mtu yeyote. O na wĩ o vo, maovisaa ma volisi nĩmamekĩa mbĩnĩ amwe ma amũika na ala makũandamanaa ĩtina wa kwambĩĩsya kũothothea nduuthĩ. Yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndamba nene ya nduka na viasala kauntinĩ ya Mombasa syĩ mbingĩ nĩ kumana na maandamano aa. Today is a declaration that today is a holiday in remembrance of all those who died and justice has not been done up to now. Hakuna shida, hakuna fujo. Vijana Gen Z hawataki fujo, wanataka kuomboleza wenzao. Lakini abduction, tumeambia alert, abduction imeanza Mombasa na jana mmoja amechukuliwa. Na tujue anytime, anaitwa Chesoni. Chesoni. Amechukuliwa pale Splendid. Na tujue anytime from now, anybody, mmoja wetu pia atachukuliwa. Ningependa kusema sisi kama Gen Z, sisi ni wapenda amani, sisi tunapenda nchi yetu. Na sisi kama Wakenya tunasema ya kwamba tumejitoa leo kwa sababu ya damu iliyomwagika ya ndugu zetu. So tunasema serikali or the government not dictate for us how we are supposed to exercise our democratic right, right to peaceful assembly. So we want to tell the government, the state, that we are unbwogable and we are going to soldier on with the call for the justice. Let's call for the end of abduction, corruption and misuse of public funds. More power to the youth, more power. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina Mose metũtwaa ũthyũmũonĩ, tũtaendete ũthyũmũonĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube. Francis wasya Ruto nde na tei na ene nthĩ ũthasyo wa kwĩyĩelesya. Yu Ruto nĩwaĩlĩte kũresign nĩ kana nthĩ ĩkwate ũthasyo. Ona silikalĩ ya Moi ndyaavika vala tũvikĩte yu, na ĩndĩ kwĩsĩla 23915, ĩla namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ wasĩtye kũu Kitui South, Mwangeni, shughuli zimeendelea kama kawaida. Ni Isaac the last born nĩ mũvea. Endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye na namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 nĩtũsyokethetye. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710666565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũsyaĩĩsya nĩtwasokethya maandamano ma mũika wa Gen Z nĩmekinyĩa mũno kũya mũsyĩnĩ wa Nairobi, amũika aa mayĩyumĩlya kwa ũtalo mũnene na kwa ũthatu mwingĩ kũtata kũlilikana anyanyae ala maaisye mathayũ mokonĩ ma maovisa ma volisi maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka 2024. O na wĩ o vo, maovisa ma ũseseei nĩmasiĩĩa ũtonyekanu o na ũmwe wa maandamano aa kũvika myakonĩ mĩsesee ta mbunge na State House ila syĩkĩĩtwe ũkũta mweũ wa waya wa seng'eng'e nzĩanĩ syonthe ila syelekele myakonĩ ĩĩ na kwĩkĩwa ungu wa ũseseei mũnene wa maovisa aa ma volisi. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsye ngewa. Mũvĩa wa ũseseei wambĩĩisye kĩoko tene maasangya kũnengana ũĩkĩĩthyo wa mũthenya mwaĩlu kĩũthũkũmi kwa ene nthĩ. Minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Onesmus Kipchumba Murkomen, kĩoko tene aithiũũka CBD na myakonĩ ya mbunge kũisya nzeve ũndũ yĩilye. Ĩmwe ya myako mĩnene mĩsesee kĩ-mĩao ta mbunge ĩyĩvĩtĩka o na vanini. Kwamũkĩa ũmũnthĩ, nzĩa syonthe ila syelekele vaa syĩkĩtwe ũkũta wa waya wa seng'eng'e na kũnengwa ũseseei wa ĩũlũ mũno. Na ũseseei wa mũthemba ũũ nĩw'o wĩ State House. Ngeiti syonthe iyĩkĩwa ũsungi wa ĩũlũ na waya ũũ vamwe na asikalĩ aingĩ. Na ĩvinda yĩanĩe, amũika nĩmeyumĩlye kwa wingĩ katĩ wa CBD vaa mũsyĩ Nairobi kũtata kũmantha mwanya wa kũlilikana anyanyae maininĩva 60 ala maaisye thayũ mokonĩ ma maovisaa ma volisi mwaka mũvĩtu maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill ya mwaka wa 2024. Town yĩ masemba ma volisi, amũika na kelele wa tear gas vamwe na maloli ma kĩw'ũ kya kũmbũkya ene nthĩ ala meĩvikĩte maandamanonĩ ano. Ateo ĩtina wa kũsembany'a na amũika kwa masaa kauta, nĩmesie kũkwata mwanya wa kwĩkĩa vitii melekele myakonĩ ya State House. Visa ii syonany'a me sukulunĩ wa eĩtu wa State House Girls, ũla ũvakene na maikalo ma mũsumbĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kya kũmakya nĩ kana silikalĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũlũnga mĩkũmũkanĩlye, yani Communications Authority, nĩyaumya mwamũlo matangaso onthe ma ĩmwe kwa ĩmwe kũkonya maandamano aa maũngamw'e isesenĩ sya TV na tũmemenĩ twa letio. Director mũnene wa mũvĩa ũũ, David Mugonyi, nĩwaĩkĩĩthya ĩtĩsya yĩĩ nĩyaatĩĩwa ĩtina wa imwe sya isese sya TV ta KTN na NTV kwĩkĩĩthya mĩtambo ya mĩkũmũkanĩlye nĩtililwe nĩ mũvĩa ũũ, siitũla mũtĩ kwa kũendeea kwonany'a mavisa ma maandamano ano. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka nũndũ wa ngewa ĩsu. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya ala mekũandamana kwĩka ũu kwa mũuo matekũete nduuthĩ kana kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Aineenea kũya Kilifi, Mũsumbĩ asya kana maandamano ala maendee vaa Kenya no nginya maatĩĩe mĩao kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyeethĩwa na ũsũvĩĩku wa kwĩana. Ayasya kana nũkũendeea kwaĩlya nthĩ ya Kenya kwa maũndũ ta nyũmba, ũiiti na ũĩmi. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto aineenea kũya kauntinĩ ya Kilifi kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko, nĩwamesũva ene nthĩ ala mekũandamana kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo vate kwananga malĩ ya ene nthĩ angĩ na kũtwaĩĩsya kwa nzĩa ya mĩao, aithingĩlĩla ndeĩsa kwĩtĩkĩla nthĩ kwanangwa kĩũteti. Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi, taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria, na tuhakikishe ya kwamba hatuharibu amani ya taifa letu la Kenya na hatupotezi nafasi ya sisi wote kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta ta ũkũendeea na agenda ya ũiiti, nĩma, o vamwe na nyũmba sya ngalama nini, aimenda Akenya kwĩkĩa vinya woo mĩlatinĩ ya kwaĩlya mathayũ na ya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Katĩ wa ĩngĩ, aithingĩlĩĩla ngwatanĩo nĩ ya vata kũte ũvathũkanu wa kĩũteti. Na mimi nataka nimshukuru kaka yetu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kukubali ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya, tushikanishe pamoja, kwa sababu ya muhimu ni taifa letu la Kenya, ndio tuweze sio kuendesha siasa siku baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine, lakini tuchangie sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Uchaguzi ni jambo la siku moja. Maendeleo ni mambo ya kila siku katika taifa letu la Kenya. Ũneeni wa Ruto nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga, ũla nake wamenda andamani maikanange malĩ kana kũvĩngĩĩsana na maovisa ma volisi, kũu ayenda silikalĩ kũmaĩva ala endwa moo matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla maandamano aya. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano yanataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni ya kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas, tear gas inapigwa kwetu. Na sasa kila kianza namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. O ĩngĩ, Raila nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta ta kwambĩĩa kampeini sya tene. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha. Tunarudi. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje. Tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmaumanĩa ũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩikua andamani vala meũmĩweta ta yĩthĩĩtwe yĩitũla mĩao na kũtwaĩsya ũvuku. Maineenea nza wa kanisa wa Holy Family Basilica mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, atongoi aa nĩmatangaasa ũkwata mbau maandamano ma mũika wa Gen Z ma kũlilikana anyanya moo ala matiwe nĩ thayũ kumana na maandamano ma mwaka mũvĩtu ma kũleana na mũtalatala wa ilovia wa Finance Bill 2024. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Kũneena kavindanĩ kala ĩtongoesye ndongoi sya ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo malilikanaa mũika ala moisye mathayũ mwaka mũthelu, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nũwetie ta mũsyai ta ũkũelewa woo wa amũika aa, na vala ona ĩtina wa amwe moo kũawa makũkite ũtongoi mwaĩlu. Mbĩkĩa sua ũtongoi ũla wĩvo nĩ wa kĩthũi kũmatekany'a ra amũika ala mekũkĩlya wasya kũleana na ũtongoi ũũ, ona ĩngĩ kũawa. Vala Kalonzo ũkũweta mũthenya ũũ ta ũkethĩawa ũũlilikana amũika ala maisye mathayũ kĩla mwaka. William Ruto called them treasonous people. They are committing acts of treason, and therefore no sympathy for them. They are rightfully angry, but we want to plead with them because we have seen some of those social posts, some saying that if they die, then they do not want something 2 million shillings or 3 million shillings. They are resolute. Now that anger cannot be ignored. It needs to be nurtured. And we want to assure them that as their parents, we understand their pain. So we want to reiterate that even if they deny us today the possibility of going outside Parliament, the main entrance to Parliament, and lay wreaths there, I can tell you in the years to come, This is clear in my mind. In the years to come, this will be celebrated as a national holiday, properly, with people able to come to parliament and without let or hindrance, without having these heavily armed policemen, armed to kill their own citizens. What a shame. And his government. The least, you kill these children. They were unarmed. Today they are coming unarmed to commemorate, to remember their brothers, their sisters, their fallen colleagues. The least you can do is allow them to commemorate, allow the families to mourn. But for you to unleash the heavy security we are seeing here today, and the goons that we know have been mobilized and on their way to this town, is really adding insult to injury. Nĩ vala wakũlya Akenya kũendeea kũkĩlya wasya woo kũleana na ũtongoi wa kũmakilĩlya na kũmavinyĩĩa ene nthĩ. Maũtũla silikalĩ mũtĩ kwa kĩla meũweta ta maũkĩa amũika kwa kũtũmĩa vinya mũvĩtũku kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ya mũuo, vala amũika kauta maasya mathayũ moo kwĩ suo. Continue these abductions because one young man, for example, just sends a post, all right? Then they're afraid. They're afraid. They're so afraid that they have to escape from the city. It's so amazing, so amazing. So we continue to call out on abductions. To stop being paranoid. They need to stop this fear. We are unarmed. You've seen us here. We are unarmed. But if you go outside the roads there, these are very heavily armed police officers. The least that the leadership, entire leadership of parliament can do is to join all of us to go and lay those wreaths in honor of those children. Ũtau waweta nĩ ũvĩtũkanu na mĩao isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kwĩthĩwa ivatiwe kũtangaasa ĩmwe kwa ĩmwe mĩatĩanĩo ya suo, ĩtambya yĩĩ kwĩanana namo ĩkwonany'a silikalĩ ta ĩkwenda ũvithany'a ũvuku wayo. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na tũitanĩsya na maũvoo asu, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene kauntinĩ ya Kitui ũvonge wa KEPSHA, Japhen Kamisa, nĩwakũlya ayumbe kuma kauntinĩ ya Kitui, na mũno ala maumĩte isionĩ ila syĩ mĩvakanĩ ya Kitui na yĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo kũtwaa mũtalatala mbungenĩ ũkonĩ ũsũvĩku wa alimũ na amanyĩw'a ala me masukulunĩ ala me mĩvakanĩ ĩsu nĩ kana kũtwaĩsya masomo ta amanyĩw'a ala angĩ. Kamisa aneena kĩ kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mĩthenya ĩlĩ wa alimũ anene ungu wa mwavuli wa KEPSHA mũsyĩnĩ wa Kitui, vala waweta kĩeleelo kĩnene kyoo kya kũka vamwe nĩ kũmanyana na kwĩkĩa mĩtalatala yĩ mwanya ya kũthũkũma ta ngwatanĩo. Onesmus. Ngwatanĩo ya alimũ anene ya KEPSHA Kitui nĩyeeka ũmbano woo wa mbee mwaka ĩno ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala mavata ma kwaĩlya ũthũkũmi wa mwalimũ maneenanĩw'a kwa ũliku. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo, Japheth Kamisa, nĩwendaa ayumbe ma Kitui, na mũno ala maumĩte ilionĩ mbunge ila syĩ mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River, kũla kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo kũthakya mũtalatala mbunge nene wa kwenda ũsũvĩku wa mwalimũ na mũmanyĩw'a mĩvakanĩ ĩsu waĩlw'e no kana kwaĩlĩlya alimũ na amanyĩw'a maithyũlũlũka maseo ma kũsoma. Insecurity katika masukulu maitũ kana katika alimũ maitũ na syana ila tũsomethya no kũusĩsya MPs maitũ nĩ kana anga makavikie kũtwaa kĩndũ mbungenĩ, makavikie ũkĩdiscuss nĩ kana ũkavikie kũnengwa enough security. O na wĩ o vo, nayo KNUT kuma vaa Kitui nĩyendaa alimũ manengwa mautĩĩo moo ma maũmũ kumana na isio ila meũthũkũmĩa. Simon Mũtũnga Ndingo, mũandĩki wa ngwatanĩo ĩno, nĩwaweta kana kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti ila nũmũ na nĩyaĩle kwĩkwa nthĩnĩ wa walany'o ũsu, vala waweta kana kwosa isio itatũ kauntinĩ ya Kitui na kũtũmĩka tasyo nũmũ ti waĩlu na ti aki kwa mwalimũ wa kaunti ya Kitui. ASAL areas Kitui na add to staff. Nũndũ ve kĩvathũkany'o kya hardship areas na ve kĩvathũkany'o kya ASAL and add to staff areas. No itatũ Kitui, Muumoni, Shikuru na Mutito North. Nĩtwĩsĩ Thangishu yĩ mbee. Nĩtwĩsĩ Kyuso. Nĩtwĩsĩ Zombe, yĩ kĩvathũkany'o na Mutito wa North. Nĩtwĩsĩ Ikutha Malalani. Nĩtwĩsĩ kũndũ kwĩtawa Kasala. Nĩ kũ deserve position ĩno. Nũndũ kũla kwĩtawa add to staff, ona wĩ C3, nũnengawa headship. Kũu nĩtũkwenda alimũ aitũ ma benefit. Kyu kyo kĩvathũkany'o kya kĩla tũũfightia. Ĩngĩ nĩwongela kũweta kana w'onthe ethĩwa mwanasiasa ũkũkwata mbau kũvetangwa kwa kĩnandũ kya maũmũ kya mwalimũ wa kaunti ya Kitui, matangwatana mayĩsa kwĩthukĩanĩsya kana kũthũkũmana nake ona vanini. Nĩenda kwasya kĩĩ kya kumya hardship allowance kĩkaya mũndũ. Ithyĩ alimũ twaumw'a hardship tũkalika siasanĩ. Na ũla ũkatwatha hardship yitũ ethĩwa ĩkethĩwa yumĩtw'e kũtũngĩa, nĩwe tũkongama nake. Ũla ũkũtũtetheesya kwĩkala na hardship yitũ alimũ makĩĩvwa, nũndũ alimũ makũũmĩa mũno, ũsu nake tũkamũsisya na metho elĩ. Kwoou mũndũ ũla ũkũkiita hardship ya mwalimũ, whether nĩ Kitui kana elsewhere, vandũ va kwongela, ũsu ithyĩ twĩasya twĩ nake. Openly twĩ nake. Ũmbano ũũ nĩ wa mĩthenya ĩlĩ, vala ũkomanĩtye alimũ anene ma sukulu vaa Kitui kũneenanĩsya mavata moo vamwe na kũmanyana no kana kũthũkũma me mwamba ta ngwatano. Ũmũnthĩ nĩtwambĩĩsya conference yitũ, ĩla yĩthĩwa nĩ ĩvinda yayo ya mbee kuma KEPSHA yafomiwa katika Kitui County na katika Kenya yonthe. Nĩtũnekalile na twona nũseo twĩthĩae na forums sitũ, nĩ kana nga tũkaneenanasya maũndũ maitũ ala makuhusu county yitũ, nĩ kana nga tũkomane na directors sitũ na all stakeholders, nĩ kana nga tũneenee kĩsomo ũla ũtonya kũkũkĩla katika county yitũ. Nĩkĩ nĩkwĩsa kwĩthĩa theme ĩla twĩ nayo katika conference yitũ ya mbee yĩ Enhancing Competence Based Education Effectiveness in Kitui County through Transformative Leadership for Sustainable Development. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene mũsyaĩĩsya nĩtwamina, nenda kũsomea ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915. Mũtongoi TV nĩasya kwa ala matiwa nĩ endwa moo maandamanonĩ nĩ pole sana. Kĩla kĩngĩ amũika maendee na kwovosya, maendee na kũseũvĩsya nzyawa ila syũkĩte ũseo nĩmokitĩe aki syoo, but kwa mũuo nake Ruto imanya nũkwĩnũka nĩ Kyalo wa Maseki ngalĩko sya Matinyani, Kitui West. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko saa 3:30 tũkũka ĩngĩ.